Awle, KT channel panin ah a thakin ang muak ing ei. Tuni-in ah bang thu gen ding i hiam cih leh, Pu Donald Trump in ah a gensa bangin ah Israel le Iran te pen kikapna panin ah khawl ding hi, ci-in ah kilemna nai 6 sungin ah om dingin ah, nai 6 khit ciang kilemna om dingin ah kikapna khawl ding hi, ci-in ah a na gen hi-in ah, hih tawh kisai-in ah Pu Donald Trump pen tu-in ah media te tawh kimu in ah hong heh peuhmah hi ve. Hi-in ah bang thu hong tuak kha hiam cih pen tuni-in ah i video tawh react suk ding hi hang maw. In ah i video masa tuni pen cipak ni-in ah video thum khawng bawl kai ve. Bawl in upload zel in, bawl in upload zel, bawl upload zel. A thum a, bang ci dia, limited ci dia maw, copyright dan lulu, copyright ciah la hi lo maw, limited a om se ve. Ka heh suak ahih ciangin ken delete suk ziau e. In ah tuni pen video tam het kei in ah, in tuni i cihcih hangin ah, tuni pen ni 24, nitak lam hi maw, nitak nai 9 kim hi-in ah, nai 10 kim hi zaw hi. In, i bel kong ten khawng ciangin ah zingsang khawng zong hi mai thei maw. Zing ciang zingsang, 25 ni zingsang khawng zong hi thei ding hi. In ah lai a hat le hat lo in zong sai in cin maw. Ahi zongin ah zing ciang, zingsang nai 5, nai 6 gual in ah et thei dingin ah ngaihsun ni maw. Pu Donald Trump in hong heh mahmah mawk ahi ve. Bangci heh mawk hiam i cih tak ciangin ah, amah in ah Ukraine di dia, amah in ah Israel te le Iran te kiangah kikapna khawl dingin ah thu pia, ahih kei leh kikapna khawl dingin ah a gensa ci dia maw, lembawlsa khat om hi tuak ahi ve. Tua pen amaute in ah na na lembawl lo uh ahih manin ah bangci hiam cih leh na na kikap teitei uh hi kha ding hi. Tua vai gen suk ni maw. Awle, na hih dingte subscribe dite zongin ah, na hih dingte nang na na hi uh le maw. In ah hiah inn pua pai kha in ah media te in ah na na dong ahi ve. Media te in ah thu na na dong in ah, Pu Trump pen bangci dia, i hih kikapna khawl pak ding tawh kisai in ah nang tun la kikap teitei uh ahih teng koici danin mu na hiam, ci-in ah dong hi. Tua a dotna sungah amah in ah a dawnkikna ci ni maw, bangci dawn hiam cih leh, a nih vua pen a phengtat le a kheltat a kikap teitei bel um keng ci maw. I amaute in ah gelsa khat peuhpeuh pen nei in cin, tua gelsa a neih uh pen bangci dia, tua gelsa a neih uh pen kap lo a lah pammaih sai ciang a kap uh hi ding hi, ci-in ah gen hi. Ahi hangin ah a banah a gensukna Israel te tungah pen nak heh lua dan ahi ve mah maw. Israel te tungah heh cih takah heh in ah, i tua takte Iran te in ah a kap phial zong Israel ten a thuk loh ding hi, a ci hi ve. Tua tak ciang hih kikapna pen a khawl thei pah dingin na um hiam Pu Trump aw, ci-in ah a kidot takteh amah in ah bangci hiam cih leh, no tawh i kikhen khit takteh va ngaihsun ning ei ci ziau se ve. Ka cihte ciangin ah media ten dong lunglung ahih ciangah tua pen dawng nuam nai lo maw. No tawh i kikhen khit ciangin ah, mun khatah va ngaihsun ding hing. Hong hoih takin ah thu ngaihsun ding hing, ci-in ah gen hi. A pai phei le na dong tei veve ahih ciangah bangci hiam cih leh, tua hi leh tua B-2 bomber te, vanlengten bom a va khiat uh mun thum pen segai dingin ah Pu Trump na um hiam, ci-in ah, Pu Trump in bel ei leh segai ding hi, kei bangin mah a segai dipdep dingin ah lamen le a um hi ing, ci-in ah gen hi. Tua tak ciangin ah a dongte in ah, tua hi leh hih CNN te khawng in ah hong gen takteh segai lo kha ding hi, cih om ahih manin ah tua pen a man takpi diam, ci-in ah dong hi. Tua tak ciangin ah Pu Trump in ah hih CNN i cihte khawng pen zuau thugente hi lel in ah, hih zuau thugente pen up ding hi lo hi, ci hi. Zong lam khat panin ah CNN in ah Pu Trump pen gum lo, ahih kei leh hun lo maw. A siat nadinga zong kampau ahih manin ah aman zong thu a sim lo maw. Tua ciangah CNN zong pen a ngai ngeite in a genteh, CNN taden pen ngaingai leng Pu Donald Trump pen kihua zo hi ci. Tua ciah i zak thute hangin ah mi pen a man khat zong kihua thei ahih ciangah media khawng pen langlek i hih khak ding pen a dahhuai mahmah hi maw. Tua ciangin ah a genna pen CNN bel Donald Trump, Pu Donald Trump in bel i, Pu Donald Trump in ah bang ci dia, ngiam muh lua, neu muh lua ci dia maw, thupi sa vet lo cihna hi mai e maw. Tua hi in ah i CNN le NBC maw le bang hi a le khat maw, tua nih pen bel Pu Donald Trump in ah bangma sim vet lo hi mai e. Thupi a zong sim vet lo. Tua tak ciangin ah, tua le tua i bom khiatna lawhcing i a koici dan i hiam, ahih kei le koici dan a i nasepna na muhna om hiam, tua dan khawng a lawhcing lo bang hi leng a cih takteh Pu Donald Trump in ah hih tawh kisai bel gim taka vanleng hawlte le ngaihsutna tampi tak a na nei a, tua dan a nasemte pen CNN te khawng in ah bang ci dia, i a gimna uh pen thupi a simsak lo hi. Hih pen a tua dan a thugen uh pen man lo hi. Amau i zuau, amau i phuahtawm hi. Kei hong en uh in ah kei hong huat man a ka nasep khempeuh a gensia hi lel hi, ci hi. A tawpna bel a man bang ci hiam cih leh, tua i kap pen nuclear set zung, nuclear a kibawlna phualpi pen kikap zan dipdep dikdek hi, a ci hi ei maw. Pu Trump in bel kikap zan dikdek hi. Tua ahih manin ah i a kapte zong, vanleng hawlte zong ci ni maw, tuate zong tung kik khin, a vekvua cidam takin ah, cidam takin ah tung kik gai khin hi. I a kap uh zong a target lianlian pen a kha setset, a kha setset. I meitang zong om lo, zan khuazing lai zangah a kap suk hi in ah, tua zah a kap a siam mahmah pen gensiat ding hi lo hi, ci hi ve. Tua ahih manin ah CNN te in ah tua dan a lawhcing mel lo a a gen a, taden a gen pen i pilot te kiangah CNN taden thanna cho in ah i ngaihdam ngen hen a ci liang hi ei maw. Amah bel heh peuhmah hi. Heh peuhmah cih ding hi mai ei maw. Zong hi mah ei ve. A dong hiah pau ziazua in ah a pau kitel lo ve maw. In ah ken hih video tawh bel a pau teng aw teng bel hong khiam hi ngei, hong phiat hi ngei maw. In ah bangci dan a CNN in ah bangci dan a tua dan a om hi, tua ci hi cih dan kong gen ngei ngai ciang a bangci muh na hiam ci-in ah dong teitei uh ahih ciang a, tua ahih leh pen CNN taden ken zong ka na et kul ding hi. Tu laitak a CNN te i nasepna le ama i thugen le ama i hopsawn media te thute pen a man lo vive maw, a man mah maw cih pen ka theihna dingin ah na ngaisin ding hing ci pansa na hi maw. In ah a yang, tua ciangin ah tua SNB maw te, tua ci khat na tel thei pahpah keng in maw. Tua zong pen Pu Trump in ah a makaite pen a kihhuaipih uh hi. Tua dan a thu a gen pahpah pen a lem lopi hi, ci hi. Tua leh kikapna pen hih dan a khawl ding na cih khit ciang kikap kik se pen a kua khial zaw hia ci. I Iran ten zong i khial inteh bawhsia hi. Tua ciangin ah Israel te zong in ah, Israel te zong khial hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah Iran te in ah Israel te va kap a, tua pen khial uh hi. A yang in ah Israel ten zong bom nasia takin ah Iran a va khia kik leuleu ahih manin ah tua pen Israel te zong khial sa ing ci maw. Tua ahih manin ah Iran te kap pen them nono bek sia zo ve na maw. A yang Israel ten deih takin ah i a kap takteh siat cih taka sia hi ci maw. Tua ahih manin ah i zuk, bangci dia, Iran te kiang zong ka lungkim lo hi. Israel te kiangah zong bel ka lungkim tuan kei in ah, tua ahih manin ah bom tua zahta Israel ten a va khiat kik gawp a, khauh taka a va nawk kik mawk pen hih pen poisa peuhmah ing ci maw. Zong hi, hi mai ding ahi ve. Aman kilem nading ngaihsun a vai a hawm laitaka maw, tua laitaka i Iran te in va kap, Iran te tungah la heh, Iran te in a kap khit ciangah Israel zong ui meikang bang hi lo dia, khawl hi ciat thei lo ahih ciang maw. Tua pen va pai kik in ah nasia taka va kap kik ahih ciang maw. Tua ahih ciangah tua tawh kisai pen mawhsak mahmah ing a ci hi mai ve maw. Bangbang ahi zongin ah mawhsak mahmah ing. Tua ahih manin ah tu in ah Pu Trump in ah bang gen hiam cih leh, bang gen beh hiam cih leh maw, hih gam nihte pen a kido zo sawt vei lua ahih ciang a maw, a kido zo sawt vei lua ahih ciang a, bangci gamtat leng koi dan in ah hih leng cih nangawn zong a thei nawn lo hi, a khuak un a sem nawn lo hi a ci phial liang hi. A nih vua kido zo sawt lua maw. A kido zo sawt lua ahih ciang a khawlna chang zong a thei nawn lo hi a ci mai ve. Pai belbel lele Pu Trump zong maw. Mangkang putek ci leng zong kici thei lel in cin maw. Tuk sam kei mahmah bel. Tu in ah vanleng tungah tuang in ah le tuni a i et pen bang thu ahi hiam cih kidong kik leng i thei lai na maw. In ah kikapna khawl ding ci a Pu Trump in a gensa, Iran ten zong na bawhpelh cin hiam aw, na palsat uh maw. Tua takte Israel na kap ahih ciang Israel ten zong palsat in na kap kik ahih manin ah Pu Trump pen hih nihte tungah heh mahmah in ah a zaw deuh in ah Israel te tungah zong heh phadiak leh kilawm lai maw. Tua khat tuni in ah a kihawm sawn pak hi ni le maw. Thuthak penpen tawh mai-ah kimu kik sawm nei leh.